Tallinna Tehnikaülikool on eriline, sest siin on üks võimas ja kompaktne kämpus koos. Ehk siis siinsamas Tehnikaülikooli kämpuses me valmistame ehtsat tudengivormelit. Ja kõik, mis on meil vajalik selle valmistamiseks, alates komposiidilaborist, tugevuskatsete laborist, keevituslaborist, kuni siin veel peenete mehaanika osadeni välja, me saame siinsamas valmistada. Ja mis veel on lahe, on see, et kuna ta on nii kompaktne ja terviklik, siis vahepeal mõni mees kiirel tööehitusperioodil ei saa päevaga siit kämpusest välja. Elab siin samas ühikas, käib siin samas koolis, vahepeal on vaja minna poodi üle tee, aga kõik on siin samas olemas. Nii et see on ülimalt kompaktne ja hea keskkond, kus oma tudengi aega veeta. See TalTechi haridus on hästi universaalne. Et no, üks asi on see, et Eestis me saame selle haridusega küll ettevõtet uksi endale avada ja küll teiste koolidega koostööd teha. Aga kihvt on veel see, et ta on ka Euroopas täiesti kõrgelt hinnatud paber. Et kui me olime 2019 aastal tudengivormeliga võistlusreisil Euroopas, siis me olime Müncheni ülikoolil külas. Ja nemad on nüüd meiega ühes samas Eurotechi selles liidus. Ehk siis üks Eesti paber siit kuskilt kaugelt, aga tegelikult Euroopa, ütleme, autotööstus epitsentris oleme samal kõval pulgal. Tehnikaüli haridusega on see kift, et siin on juba aastakümneid inseneriharidust jagatud. Ja kui ongi kokkupuude mõned vanemate inseneridega ja tuleb teemaks ülikool, siis nende jaoks on see tip, meie jaoks on see TalTech, aga mis on ühine, on see, et läbi aja me oleme saanud väga tugevat tehnika õpet ja tehnika haridust siin. Et oleme ka praegused tudengid siis nende vanade inseneride jaoks mingid sellid.